Mah, aku izin besok nggak mau sekolah ya. Ya udah, tapi kamu tulis surat izin sendiri. Mama nggak mau tulisin. Ngapain mah? Kan percuma. Hah? Maksudnya gimana? Karena tiap kasih surat pasti nggak dibales. Buat apa kalau gitu? Ini anak gue polos apa pinter sih? Bingung gue. Okay, Gray, show me happy. Happy. Show me mad. Nah, Show me nice. nice. Show me sad. Sad. Oh, show me funny. Funny. Mama nggak adil. Mama udah gak sayang sama Mochi. Apa? Kenapa lagi ini? Masa tadi kakak dapat kue lebih besar daripada aku? Ya kan kakak lebih besar dari kamu. Ya mama kasih kue lebih besar dong. Tapi kan sampai kapanpun kakak akan lebih besar daripada aku. Iya juga ya.